أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай сурату Наср тафсиран тӀекхаьчна вай. Ан-Наср бохург толам бохург ду иза, нохчийн вай матте даьккхича. ХӀара сурат Ӏеламнехан массеран барт хилла хӀара Мединатехь доьссина ду аьлла. Мединатехь бохург ду, макки, мадани вай аьлча, пайхамаран асхьабаша хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьссинарг, и мадани олу цара. ХӀиджрат далале доьссинарг макки олу цара. Цигахь Ӏеламнехан къамелаш ду, делахь а уггар дукха Ӏеламнаха чӀагӀдешнарг и ду-кх. ХӀиджрат далале доьссинарг макки олу, и Маккахь ца доьссинехь, новкъахь доьссинехь, кхечахь доьссинехь, хӀиджрат далале. 13 шо ма даьккхиний пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь, цул тӀаьхьа Мединате хӀиджрат дӀавахана, цигахь 10 шо даьккхина. Оцу 13 шар чохь доьссина дерг макки олу цара. Цул тӀаьхьа Мединате хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьссинарг мадани олу. ХӀара хӀиджрат динчул тӀаьхьа Мединатехь болуш доьссина ду хӀара сурат. ХӀара сурат Ибн Ӏаббасигара деана ду, хӀара тӀаьххьара доьссина долу сурат ду аьлла. Ӏеламнаха жайнаш чохь цара дуьйцу, дуьххьара хьалха доьссина долу сурат муьлха ду, тӀаьххьара доьссина долу сурат муьлха ду. Дуьххьара доьссина долу сурат, сурат аьлча дуьххьара доьссина долу аяташ олу цара, тӀаьххьара доьссина долу аяташ олу цара. Дуьххьара сурат олу, тӀаьххьара. Дуьххьара сурат Икъра ду доьссина. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волчу хенахь, оцу Хьира олуш, хьех чохь волуш, цунна Жабраил малик тӀе а долуш, дӀадеша аьлла, алара царна. Иза дуьххьара доьссина дара. ТӀаьххьара доьссина долу аяташ муьлха ду аьлча, Ӏеламнаха къовсам бу цигахь баккхийта: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله аьлла, дукхахболчара чӀагӀдешнарг и ду. Аша шу Делах кхоьрийла, واتقوا يوما, цхьана де ду иза, дийнах кхоьрийла шу, ترجعون فيه إلى الله, шу Деле доьрзур долу. Иза аят ду. Амма тӀаьххьара доьссина долу дин сурат муьлха ду аьлча, дин сурат. Иза хӀара Наср ду олу. Цул тӀаьхьа аяташ дисина делахь а, дин сурат кхул тӀаьхьа доьссина дац олу. Ибн Ӏаббасигара деана ду хӀара, пайхамаран девешин кӀантигара. حبر الأمة وترجمان القرآن. Вай умматан Ӏелам стаг ву-кх иза. Къуръан гочдархо ву иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта куьйгахь хьаькхна доӀа дина хилла боху цунна: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Я АллахӀ, динехь кхетам ло кхунна, Къуръана маьӀна довзар ло кхунна аьлла. Иза тӀаккха хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьалаяккхале доьссина ду хӀара сурат. Макка цо хьаяккхале. АллахӀа боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا جاء نصر الله والفتح. Хьайна Делера толам беанчу хенахь, толам беанчу хенахь, багӀахь. И богӀур бу хьуна бохург ду иза, ваӀда ю аьлла Ӏеламнаха. والفتح, иштта Макка хьаеллар. Мохк хьабаьккхинчул тӀаьхьа хьабиллина олу-кх вай. Мохк хьабиллина ислам динан. Иштта толам беана, толам хилла. Хьуна толам беана Делера. Цул тӀаьхьа ахь Макка хьайиллинчул, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Хьуна нах гича тобанашкахьа дин чу богӀуш хьайна гича. فسبح بحمد ربك. Ахьа АллахӀ цӀанвелахь кхачам мел боцуш долу хӀуманах. Муха цӀанве? Цунна хастам беш. Шиъ цхьаьна хилийталахь. سبح بحمد ربك. Массо а волчу хӀуманах цӀанво ахь, хастам цунна дӀа а ло ахь. واستغفره, хьайн къиношка цунна гечдар дехалахь. إنه كان توابا. Ва и АллахӀ ву хьуна, ва ву хьуна, хилла хьуна, массо а гӀайгӀан чохь хилла ву хьуна, тоба, адамашка тоба дойтуш, тавфикъ ло цо тоба дан. аьтто бо цо, и тоба цара динчу дац, я тоба къобалдо цо. ХӀара сурат пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьаяккхий ву ма-аллара, доьссина ду-кх хӀара. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату, Макка чу а вахана, цо Макка хьаяьккхира. Хьаяьккхинчу хенахьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, толам хилла нах, цо Макка хьаяьккхинчу хенахь, Макка чу а вахана, кхидолу цул тӀаьхьа, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа дуккха дуьнен тӀе, оцу Джазиратул Ӏараб, Аравийский полуостров, цу тӀехь мел болу Ӏарбой бац тобанашкахь дин чу баьхкина хилла. ХӀунда аьлча цара олуш хилла, уьш хьоьжуш Ӏаш хилла, пайхамарний къурайшийн юкъахь лелаш долчунах. Бадрехь пайхамар тоьлла, Ухьудехь эшна. Цул тӀаьхьа Ахьзаб гӀазот хилла, къурайш, кхидолу Ӏарбой тайпанаш эцна, жуьгташ цхьаьна хьа а баьхкина. Цигахьа уьш церан аьтту ца баьлла, Макка, Мединат хьаяккха уьш дӀабахана. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тобанна юкъахь, Ахьзаб гӀазот юкъахь мел хиллачаьрца цхьаьна тӀемаш беш, пайхамар оцу къурайшийн гӀо мел динчаьрца цхьаьна тӀемаш беш, Макка хьакхаьчна хилла. ТӀаккха Ӏарбой хьоьжуш Ӏаш хилла, Ӏарбой тайпанаш шорта ма дай, хьоьжуш Ӏаш хилла, «Ин захара Ӏала къавмихи фа хӀува набий», олуш хилла бах цара. Шен къоман тӀехь цо толам баккхахь, иза пайхамар ву хьуна аьлла. Пайхамар ву, хьоьжуш Ӏаш хилла уьш генара. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна толам беллачул тӀаьхьа Макка цо хьаяьккхинчу хенахьа, нах тобанашкахь дин чу баьхкина хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хӀара толам хиллачул тӀаьхьа Макка пайхамар чу вогӀучу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, эмкалан нуьйр юй хьалха йолу. И нуьйр тӀехь хьалхарчу хӀума хуьлу, тӀам хуьлу церан. Говрийн нуьйр тӀехь хуьлу цхьаболчеран. Цу тӀе шен муш дӀабоьхкуша, хӀума тӀе хьалтосуша, охьатаьӀна вахана хилла бах иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ОхьатаьӀна волуша оцу мукъ буй, оцу нуьйр тӀехь болу, цу тӀе маж хьекхалуш. АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла ма дуй: «Ва иннака лаӀала хулукъин Ӏазим», баккъал ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо аьлла. ТӀаккха иза ша Макка хьаяьккхина, ша чу ваханчул тӀаьхьа 10 000 эскар далуш, ша Макка ваханчу хенахьа, тӀаккха бисинниша цхьаволчул веддий, чохь Ӏийна, цо хӀун аьлла хилла, шайн хӀусам чохь Ӏийнарг цунна хӀума деш дац аьлла хилла, аманат делла хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа цхьаболу нах аманат лой, хӀара стаг ас хьуна аманат ло, хьуна цхьа а тӀекхойдар вац хьуна, пайхамар тӀе а вигна, тӀе а вуьгуш хилла, цо тӀаккха, цо иман диллинчул тӀаьхьа пайхамар вуьтуш хилла иза. Иштта массара шайна вевзарг, везарг пайхамар тӀе а ваккхуш, цунна байӀат дойтуша, иштта нах кӀелхьарбохуш хилла. Цхьаболу нах хилла цигахь бисина, хьагул а бина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла бах цаьрга: «Я маъшара Къурайш, аьлла, хӀай Къурайш, ма тазуннуна анни фаӀилун бикум», аьлла. ХӀун аьлла хета шуна, ас шайна хӀун дийр ду аьлла хета шуна, аьлла. Цара аьлла хиллера: «Ахун карим ва ибну ахин карим», аьлла. Тхан лераме волу ваша а ву хьо, тхан лераме волчу вешин кӀант а ву хьо, аьлла. Буйнахь тур дахьаш, 10 000 эскар долуш хьан чу веанчул тӀаьхьа, лераме волуш ваша а хиллера, лераме волчу вешин кӀант а хиллера. Цул хьалха, цул вониг вацара, цул къоман бале ваьлла стаг хилла а вац бохуш хилла цара. «Саффахта ахламана, ва Ӏибта динана, ва шаттатта жамӀана. Фа биъса ахул Ӏаширати анта», бохуш хилла цара. Тхан дайшна, тхан хьекъалш, тхан дайшна хьекъалш хьуна кӀезиг кхетта. Ахь тхан барт бохийна, ахь хьо тхан динна а лийна, дайша лерина дин лийна ахь. Ма вон гергара стаг ву-кх хьо олуш. Хьо воцуш талара тхо бохуш, иштта хилла болу и нах, и вен гӀиртина болу нах. Цуьнан асхьабаша ницкъ бина, асхьабаша байина болу наха, 10 000 эскар дахьаш чу веача, лераме волчу ваша а хиллера, лераме волчу вешин кӀант а хиллера иза. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьллера? Пайхамар ма вац нахах тера. Цо: «Изхабу фа антуму тулакъа», дӀагӀо, маьрша ду шу, аьлла хиллера бах цо. Цул тӀаьхьа мел чӀогӀа, милла а валахь, тоба дина тӀевеана волу стаг, пайхамар къобал, цхьа ма тӀевалийна волу стаг, цо къобал а винера. ПӀелгаш тӀехь багарбалла бен нах бац пайхамар ца битина, ямарт хилла нах бу уьш. КаӀбе тӀехь тасабелла боллушехь цо ца битинарш бу, хӀунда аьлча дин чу а баьхкина, цул тӀаьхьа юхабевлла нах хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ӀегӀа а вина дӀа а бахана, цунна цхьа ямарт хилла болу нах бу уьш, бусалба нах чӀогӀа ямарт хилла болу нах. Уьш битина бац. КхидӀа берш, дукха берш битинера цигахь. Шен деваша вина долу Вахьши а витина-кх цо цигахь. КхидӀа берш хӀунда буьйцур бу? Цкъа, шозза байӀат до ша хьуна, ша иман диллина аьлла тӀевеанчу хенахь. Иштта шозза дӀахьаьжна хилла и, тӀаккха тӀехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къобалдина-кх цуьнгара иза. Делахь цо аьлла хиллера боху цуьнга: «Муха вийра ахь, дийцахьа», аьлла. Дийцина хиллера боху цуьнга иза. Дийцинчул тӀаьхьа: «إن استطعت ألا تريني وجهك فافعل», аьлла. Хьан аьтту балахь, хьан юьхь суна ца гайта, хьан аьтту балахь и ца гайта хьажалахь суна аьлла. Аьлла хилла, делахь цуьнгара къобалдинера цо иза. Цуьнан тоба къобалдинера цо, ислам дин къобалдинера. ТӀаккха хӀара толам хиллачул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьаж дира, хьаж динчул тӀаьхьа, пайхамар кхин дукха ца вехира. Цо хьаджатул вадаӀ, цо цигахь чӀогӀа даггара хьехам бира нахана. Хьехам бинчул тӀаьхьа пайхамар цо дешнаш аьлла хилла цара: «أيها الناس, хӀай нах, аьлла, لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا, хӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин вовшах вай ца кхета мега-кх», аьлла. ТӀаккха ша сагатдеш хилла дукха хӀуманаш дийцинера цо цаьргахь. Иштта риба ма леладелаш. Иштта вовшах дайа ма дайалаш, керста нах санна. «ولا ترجعوا من بعدي كفارا», со дӀаваьллачул тӀаьхьа керста нах санна, вовшах керста нах санна ма лелалаш. «يضرب بعضكم رقاب بعض», вовшах ворхӀ луш йолуш цхьаболчара уьш байа а бойуш, керста нах лело-кх и хӀуманаш. Шу царах тера ма хилалаш. Зударшца а дика хилалаш, шу лайш санна бу шуна уьш шу чохь, бохуш, зударшка бохург ду, шайн наной, йижарий, зуда, хӀусамнана, ша верг цу юкъа вогӀу цига. «استوصوا بالنساء خيرا», зударшца вовшах весет деш хилалаш, вовшах дика хила олуш хилалаш бохуш. ТӀаккха риба Ӏадиталаш, «فكل ربا الجاهلية موضوع», риба жахӀил заманчу мел хилла долу риба когаш кӀел охьадиллакх ша бохуш хилла. Уггар дуьххьара ша дӀадохуш долу риба шен гергара стаге тӀера аьлла цо. Шен девешин кӀант вара, лахьцан цӀе яьккхина, цуьнга дӀадоккху ша аьлла, шечунна тӀе дӀа а волуш. ТӀаккха ша дӀа аьлла ваьлча, «اللهم هل بلغت» олуш хилла боху цо. ДӀакхачийна ас шуьга олуш, вукхара «اللهم نعم» олуш хилла боху цо. Кхачийна, «اللهم فاشهد», оцу стеган хьалха Ӏожа пӀелг олуш, «Ай АллахӀ, теш хӀоттахьа, тоьшалла де», олий. ТӀаккха «فليبلغ الشاهد الغائب» аьлла. ХӀинца волчо воцчунга дӀа а алалаш хӀара шадерг бохуш. И хьаж дӀадаьллачул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цомгуш хиллера. ТӀаккха цомгуш хиллачул тӀаьхьа баккхий асхьабаш кхетта хиллера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа дукха вехар воций, хӀунда аьлча хӀара сурат доьссинчул тӀаьхьа хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахана герга хилар, цунна Ӏожалла герга ю пайхамар беш волу хаам бу аьлла баккхий асхьабаш. ТӀаккха Ӏумарс мо аьлла, Ӏумар воьлхуш ма хилла Макка яьккхинчул тӀаьхьа. Аьллачу хенахь, асхьабаш аьлла-кх вукхара: «Хьо воьлху, хӀунда воьлху? ХӀара пайхамар, АллахӀа вайна толам лур бу аьлла болу де дац хӀара, АллахӀа ваӀда кхочуш ца хилла, цо лур ду аьлларг гучуделла де дац хӀара, нах тобанашкахь дин чу вогӀуш бац, церан дан ма дара», аьлла. Делахь хӀара дуьнен чу дахар муха ду аьлча, цкъа кхочуш хилла даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кӀезиг луш ду хӀара шадерг аьлла. Дитт синтар хьаладовла, хазло, хазло. Цул тӀаьхьа махкало, дакъало дӀадовла. Зезаг хаза хьаладовла, цул тӀаьхьа хӀулло иза. Хаза деллачул тӀаьхьа мажлой, хебе, махкалой, цул тӀаьхьа дакъалой охьадожий, цул тӀаьхьа тӀе когаш баьхьа, хӀун йоцург дӀайолий. Иштта догӀу дуьнен. Стаг муха хуьлу, дуьххьара воккхалуш, кхуьуш, кхуьуш хьалавоьдий, тӀаккха 33 шо кхаьччул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ваханехь воьду иза. Дала Ӏелам хӀун боху, чу вахар сихо ду боху. Хьалаволуш, чул хьалаволуш милла ву, чу вахар сихо хуьлу боху. Къан сихо ма лой, хан дац. Хан ястуш йолу хан къанлуш ястуш ю хьан. Кхуза кхуьучу хенахь, талут хен меттахуш ма воьду хьан. Иштта Ӏумар а кхетта хилла, тӀаккха хӀара Ӏожалла ю аьлла олуш хилла. Ӏожалла, пайхамар Ӏожалла, Ӏалайхиссалату вассалам, герга ю боху хилла. ХӀунда аьлча пайхамар шена тӀедиллина дерг и кхочуш ма дина, а дин кхочуш хилла: «إذا جاء نصر», Делера толам, «والفتح», Макка хьаяккхича, «ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا», тобанашкахь нах дин чу богӀуш хьан гича, «فسبح بحمد ربك», кечам белахь, хьайн АллахӀ хьехавелахь шорта. «سبحان الله وبحمده» олуш. СубхьаналлахӀ, массо а волчу ма цӀена ву-кх. Ва алхьамдулиллахӀ, массо а ша болу хастам хьуна бу-кх аьлла. ХӀара дин ахь кхочушдар, иза хьо вала герга ву хьуна, хьайн шорта Ӏибадат делахь бохург ду. Цундела Ӏайшас олуш, радияллаху Ӏанха, и аят, и сурат доьссинчул тӀаьхьа пайхамарс дукха массо а хенахь хӀун олура: «سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه», олура боху цо. «واستغفر» ма аьллий цо. СубхьаналлахӀ ала, алхьамдулиллахӀ ала, цул тӀаьхьа «واستغفر، واستغفر», хьайн къиношна гечдар деха ала. А пайхамар: «سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه». يتأول القرآن. Къуръано бохург дора цо аьлла. ТӀаьхьара. ХӀинца хьан дӀавахана герга а нахьуна, Ӏибадатан кечам белахь бохург ду боху. И вайга массаьрга а дуьйцуш ду иза. Стага къанвеллачу хенахь, воккхавеллачу хенахь. Дин дахар мел ду хила дезаш ду, и къанвеллачу, воккхавеллачу хенахь Ӏибадат тӀе верза, олу Ӏеламнаха, верза веза, хӀунда пайхамарга Аллах Ӏазза ва Джалла амр дина дар бахьана долуш, пайхамарга дуьйцург вайна а ма догӀуш ду иза. Цундела цхьана дийнахьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цо хӀун деш хилла, баккхий асхьабаш вовшах кхечу хенахь Ибн Ӏаббас чувалуш хилла боху цара. Пайхамар девешка жима хилла иза. ТӀаккха цхьаболу асхьабаш аьлла-кх: «يا أمير المؤمنين, хӀай бусалбанех амир, فلم تدخل هذا علينا ولنا أبناء مثله», аьлла. ХӀара тхуна юкъе хӀунда вало ахь, тхан берийн хеннара ма вара хӀара, аьлла. ТӀаккха цхьана дийнахьа Ӏумарса кхайкхара шега боху иштта. Кхайкхачу хенахь шена хиара, и цхьана хӀуманна кхойкхуш вуй ша аьлла. ТӀаккха чу а кхайкхина, хӀара сурат охьадийшира боху Ӏумарс, охьадеш, баккхий асхьабашка аьлла-кх цо: «ХӀун аьлла хета шуна, муха хета шуна сурат?» аьлла. «Вукху, — аьлла, — Деле толам тхуна белча вайн, толам белча вайн, Аллахьан хастам бе боху, хастам бе боху, хьеха а ве боху, къинош гечдар де боху». Мичча хенахь, и Макка хьаяьккхича сецца дац хӀара, Макка йоцург кхин меттигехь хьуна толам хилча, Аллахьан хастам бан безаш ду-кх аьлла, цхьаболчу шайна ца хаьа аьлла, цхьаболчу хӀума ца олуш Ӏадийна. ТӀаккха Ӏумар Ибн Ӏаббасага дӀа а хьаьжна элира боху: «أهكذا تقول يا ابن عباس؟» аьлла. «Ахьа иштта бохий кхара санна, хӀай Ӏаббас кӀант?» аьлла. «قال لا، قلت لا», боху цо, хӀан-хӀа, шена иштта ца хета аьлла Ибн Ӏаббас. «وما تقول؟» аьлла. «Ахьа хӀун боху?» аьлла. «إنه أجل الله أعلمه الله، إنه أجل نبينا أعلمه الله إليه», аьлла. Иза пайхамар Ӏожалла герга еана, Аллахь цунна беш хаам бу аьлла. Генара маьӀна даьккхина цунца. ХӀунда аьлча вукхара даьхна маьхкан тафсир ду боху Ӏеламнаха. Амма Ибн Ӏаббас даьккхина маьӀна истинбат олу цунах. Иза маьӀна шина тӀехьа доккхуш долу маьӀна ду, иза Ӏеламнаха бен деш дац иза. Ӏеламнаха бен долуш. Цундела муха вайн тӀедеана долу хӀума ду, вай Ӏеламнахага ладогӀа деза. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Шайна ца хаьа, Ӏеламнахага хатта, Ӏеламнаха генара го, тӀехьара го, хӀунда аьлча истинбат бохург ду. Ӏарбо маттахь, Ӏарбо мотт массо а хенахь дуьйцуш ду, Ӏарбо чӀогӀа Ӏамо беза, и чӀогӀа мел Ӏамо бен хьо Къуръанах кхетар вац, кхетар вац. «إنا أنزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون». Къуръан Ӏарбо маттахь ма доссийна ша, хӀунда шу кхетар дацара те аьлла. «بلسان عربي مبين». Билггал бу Ӏарбо маттахь доссийна ду ша. ХӀунда Ӏарбоша къамел дечу хенахь في محاوراتهم ومخاطباتهم, цара вовшах къамел дечу хенахь, цара уьш вистхуьлучу хенахь, цара лелош болу некъаш бу-кх, цара некъаш хьуна бовзуш ца хилча, хӀинцале Ӏарбо ца буьйцу, Ӏарбо литературный мотт бац, тӀаккха хьо Къуръанах дика ца кхета. Цундела Ибн Ӏаббаса дӀо тӀехьара маьӀна даьккхина хилла цигахь. Истинбат бохург ду, الاستخراج. Муьлхха Ӏарбо маттахь, церан Ӏарбо маттахь долуш долу маьӀний, шарӀан долу маьӀний вовшах цигара цхьа хӀуъа дала, цхьа дакъа ду шуна, цхьа цу тӀера бух бу цунна. Иза цара хӀун боху, истинбат, цун даши корень ю, иза набат ю боху. Набат хӀун ю аьлча? Ахьа ву йоккхучу хенахьа, уггар дуьхьал хьаладаьлла долу хи дац, дуьххьара хьаладаьлла долу хи, цунах олу боху иза. И гӀу яккха хьанна-хьанна ца хаьа боху, дуьххьара меттиг лаха еза ахь, меттиг лаханчул тӀаьхьа цигахь буру тоха деза ахь, и буру цхьа тайпа, шен тайпа тухуш дезаш ду ахь. Иза, и хӀума дойуш волчунна бен хууш дац боху. Иштта Къуръан чуьра, суннат тӀера даьхкина долу тексташ, аят далахь, хьадис далахь, цу тӀехула долу маьӀнаш, кӀелгӀа маьӀнаш бухалара и истинбат, и хьукм хьадаккха хууш берш Ӏеламнах бен бац иза. Ибн Ӏаббас, пайхамар, Ӏалайхиссалам, коьрта куьг хьаькхна доӀа ма дина цунна динарг: «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل». Я АллахӀ, динехь кхетам ло цунна, Къуръан маьӀна даккхар ло цунна. Цундела Ибн Ӏаббаса маьӀна даьккхинчул тӀаьхьа цо гайтина-кх, шуна ца хуург кхунна хаьий. ТӀаккха Ӏумара цо аьлла: «وما أعلم منه إلا ما تعلم», аьлла. Хьуна хуург бен ца хаьа суна цунах аьлла. Иштта, цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаж динчул тӀаьхьа дукха ца вехара, шо а ца делара цо. Хьаж динчул тӀаьхьа хӀара сура доьссинчул тӀаьхьа дукха хан яьлла пайхамарс хьаж дира, хьаж динчул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавелар, дӀа ма валар дуьйцучу хенахь, тӀаьхьарчу дӀаволчу хенахь Ӏайшас дуьйцу: دخل على النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن ابن أبي بكر رضي الله عنهما. Шен ваша вац Ӏабдуррахьман, Абу Бакр кӀант. Шен ваша ву-кх и чу веара баха ша йолчу Пайхамар. وأنا مسندته في صدري, аьлла, إلى صدري, аьлла. И Пайхамар иштта сайн кхуза уллехь а лаьцна Ӏаш яра ша аьлла, цуьнан корта кара а биллина Ӏаш яра ша аьлла. وكان مع عبد الرحمن السواك يستن به, аьлла. Аса Ӏабдуррахьманигахь сивак яра баха. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу сиваке дӀахьажар баха. ТӀаккха ша кхийтара и цунна еза аьлла, сиха хьаэцна и сивак. فنظفته، فقضمته وطيبته، ثم دفعته إلى رسول الله. Хьаэцна цӀана а йина, Ӏойша-Ӏойшина таийна, Пайхамарна дӀаеллара ша аьлла. فما رأيت صلى الله عليه وسلم, цу бахш, استن أحسن من استناني. Цо иштта санна, цо чӀогӀа даггара цо сивак хӀокху шен цӀан гина дацара аьлла. Цул тӀаьхьа хьакхаьккхина, فرفع يده إلى السماء, стигала куьг хьала а айбина, أو إصبعه аьлла, пӀелг хьала а айбина, стигала куьг хьала а айбина. في الرفيق الأعلى ثلاثا, аьлла, кхузза, في الرفيق الأعلى, цигахь вовшахкхетар ду вай аьлла, ثم قضى аьлла. Иштта дӀавелира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وكانت تقول, маца олура бах цо: مات بين حاقنتي وذاقنتي, аьлла. Иштта шен карахь, шен чӀангани, шен накхани юккъехь дӀавелира и олуш хилла бах цо. Иштта дӀадолуш ду кхара дуьне. Иштта цхьа метта дахар ду вай, цхьа заманчохь кхуьу вай, кхуьу вай, кхуьу вай, цул тӀаьхьа вай юханехьа доьлху, цул тӀаьхьа дахар дӀа а долу. Ирсе верг ву кхара шен дахара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бохучу хенахь, бохучу, цо ма-боххара шен дахар дӀадаьхьнарг. Цо ваийтина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат тӀехь лаьтташ дахар шен дӀадахьийтинарг. АллахӀа де бохург деш, цо ма де бохург Ӏад дуьтуш, цо ваийтина Пайхамар тӀаьхьа а гӀоьттина. Цу тӀаьхьа вац, некъ, цуьнан суннат тӀе дӀаваха гӀиртинарг, ма хуьллу дӀаваха гӀиртинарг, и ву-кх ирсе верг. Лекха волчу АллахӀа лойла вайна массарна. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах дешар лойла вайна, дийнахь, буса, буьйсанаш денъяр лойла вайна, кхунца, кхунах кхетар лойла вайна, кхунца Ӏамал яр лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Жима хаттарш, царна хаттаршна жоп дала деза ду вай. Шу хаттарш дала хаттар де, дац, вай дерзор ду. Аср, магъриб ламаз дӀавижна деш дац. Аср, магъриба, шаьш макрухӀ, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа деана ду, чӀогӀа дерг, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа. كان يكره النوم قبل العشاء والحديث بعده. Пайхамар дезаш вацара, пхьуьйра ламаз далале йина йолу наб а, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамел дан дезаш вацара аьлла. Малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа Ӏилман Ӏалам олу, оцу хьадисан иза кӀел йогӀу цига аьлла. МакрухӀ, дезаш дац олу цара, хьарам ду ца олу, дезаш дац олу. Суннатехь дерг хӀун ду, делкъа ламаз далале дӀавижар ду, сахьт даьллачул тӀаьхьа иштта. Эца къайлула, я делкъа ламаз динчул тӀаьхьа, малхбуза оцу юкъахь мел йина наб яр. Иза къайлула ю. Иза суннат ду, пайхамар асхьабаша деш хилла иза. Иштта пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хьалхе дӀавижар ду, хьалхе дӀавижча хьалхе гӀатта гӀотта. Даган синтем хуьлу агӀо йийца, Ахьмад, ва сан паргӀат дац ца чӀогӀа. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Шаьш берш ийман диллина, Дела хьехаварца дегнаш паргӀатдовлуш берш. ТӀаьхьа тӀедогӀу аят бу: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Самаелаш, Дела хьехаварца бен хьан дегнаш паргӀат ца довлу. سبحان الله وبحمده. Ахьа дийнахь алахь 100-за, أستغفر الله وأتوب إليه ахьа алахь, бохуш Дела хьехош хьо хилахь. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз дича хуьлу, хьайн дим-дим хӀора дийнахь Къуръан доьшуш хьо хилахь. Хьан къиношна гечдар доьшуш хьо хилахь. Хьан дог паргӀат ца дала йиш яц хьуна, хьан дог паргӀатар ду хьуна. Вай дог паргӀат ца дала хӀун ду, вай къинош хьаьрчадар ду, вай эхарт дицйина гӀоппал хилар вай лелар ду. Вай ламаз дойда доьлхуш ду вай ламаз, болх, некъ, дуьненан хьалха даьккхина ду вай. Дукхачеран. إلا من رحم ربي. АллахӀа шайн къинхетам бина боцурш. Вай ламаз хан тӀе ма хиллехьа, дика лайш буьйцучу хенахь, ламаз дан сихо еш хуьлуш бара уьш. Азан дарца маьждиге дӀадовди вай. Хьалха тӀаьхьара суннаташ дой вай. Тасбихь доккхи вай. Ӏуьйранна суьйранна азкараш дой вай. Буьйсанна хьалха дӀа а дуьйжи, Ӏуьйкъана гӀотта-гӀотта ламаз дой вай. وكانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Бара-кх уьш буьйсанна кӀезиге бен наб ца еш. وبالأسحار هم يستغفرون. Сатосучу хенахь шайн къиношна гечдар доьхуш. АллахӀа муха милор доьхуш, аса жоп лур дара. Милор нисвала лууш, нисвийр вара ша. ТӀаккха иштта хьан дахар ца хилча, вай тахана телефон чухула хьарам яьлла дерг вай хьовсуш хилча, вай лергаш чухула йиш эшарш, ца эшарш, чохь бераш хьалетуш, массахьале воккха гӀовгӀанаш юкъахь хуьлу, арахь воьдуш, вогӀуш хьарам дерг хьуна, хьарамчуьнга ладугӀу ахь. И рицкъ ша хьанал хьарам ду те, дац те? А цара беш бу вайна и сингаттамаш ша берг. Амма Дела хьехам беш, хьанал хьарам къастадеш, Ӏибадат тӀехь совгӀат гӀерташ волу стаг ву, цунна дегнаш, цунна дог цӀаллиг цӀа, цунна даг чохь сингаттам хир бац. Сингаттам хьуна тӀебогӀий? Хьуна сингаттам тӀе, хьан дог дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и шордийр ду-кх, дуьне санна хьуна тӀе сингаттамаш бахахь, хьан АллахӀаца юкъаметтиг дика юй, хьан даге и лалур ду-кх. Ахь АллахӀна тӀебиллар бу болх. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Шен болх АллахӀна тӀебиллуш верг вуй, кхачаме ву-кх цунна иза. Кхачаме ву-кх цунна. أليس الله بكاف عبده؟ Вац АллахӀ, кхачаме вац, хӀума ву. Кхачаме ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Вайгахь карахь хӀума дац. لا حول ولا قوة إلا بالله. ХӀунда олуш ду вай? كنز من كنوز الجنة, ялсамани чуьра хазнашех хазна ю аьлла, сокровище ю аьлла кхин. لا حول ولا قوة إلا بالله. Соьгахь ницкъ бац, я цхьа хьуьнар дац, гуьнахь дац, АллахӀца дерг бен. АллахӀца хьо чӀогӀа вуй, хьан цунца юкъаметтиг дика юй, хӀара дин дуьне дуй, хьуна дуьхьал даьлла, хьо охьатаӀош, хьо АллахӀ охьатаӀойтур вац. يا غلام, ма аьлла Ибн Ӏаббас, я вай жима кӀант аьлла, استعن بالله, Делаца гӀо лацалахь хьайна аьлла. تجده تجاهك, хьо нисдахь карор ву иза. Хьоьца хьуна карор ву иза. ХӀара дика дуьне цхьана агӀор даьлла. Хьо вукху агӀор валахь. АллахӀ хьоьца валахь, хьуна цхьа хӀума дийр дац-кх цара. Дала хьуна яздинчул сов даьккхина. Хьуна пайда балахь, пайда бийр бац, хьан зедалахь, зе дийр дац. И ю АллахӀца юкъаметтиг хьан нисъяр. АллахӀ цхьаьна хьо лай хуьлий, хьо дуьнен тӀехь цхьана де хьо лай хир вац хьуна. Хьо цунах кхоьруш вуй, хьо и воцчух цхьана де кхоьрур вац хьуна. Хьо цунна хьалха хьаставелла охьатаьӀна вуй, хьо и воцчун хьалха цхьана дийнахь хьалха охьатаьӀна хьаставелла хир вац хьуна. Хьо цуьнга сатесна, хьо цуьнга хьашт вуй, кхин цхьаьнга хьашт хир вац хьуна. Амма хьо дуьнен лай хилла, дуьнен тӀаьхьаваьлла лелаш вуй хьо. Хьо дуьнен лай валахьа, хьо дуьнено охьатаӀор ву. И дуьнен охӀла буй, цара охьатаӀор ву. Цаьргара хьо царна вела а велар ву, царна хьаьсталур ву хьо. Амма АллахӀца цхьаьна юкъаметтиг хьан дика мел ю, хьо цунна лай вуй, хьо цо вуьтур вац хьуна. Цундела, шадерг вай АллахӀца юкъаметтиг нисъяр ду-кх иза. Дела хьехор ду-кх иза. Хьол чӀогӀий, хьол сий долуш стаг хир вац хьуна дуьненахь, эхартахь. Декъалволчу АллахӀа ша реза волчу агӀор дахар далар лой вай. Ну, ас директе чу мел яздинарг со ешал ца ларо шуна. Шу дуккха а СМС-каш яздина. Ой, саханна, махдуд ма олу цунах. Ограниченно ю, дешар доцац. И WhatsApp охчо яздинарг, цунна жоп дала со ларуш вац. ЧӀогӀа занято болу дац, делахь а, Ӏамош волу стаге хан кӀезиг яц со. Иша цхьа, тем более, телефоно хьуна меттахь цхьа минот, ши минот олу, со дуккха хан дӀайоьду цо. Хьо цхьаьна жоп дала кхидӀа, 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 уже гена долу иза. Иштта юха со Instagram чуьрчарна жоп дала со волахь. Цундела сайн цхьадолчу бехкаша боху соьга, хьайна Дала тӀеделлина долу хӀума кхочуш ца де ахь, сан хаттар жоп ца делахь бохуш, язйо соьга наха. Оха вахийта Ӏаш ма вуй со шу хаттаршна жоп дала. Массо адамийн шен мел долу хаттар, нехан мел долу гӀуллакхаш соьга кхочушдалур ма дац. Соьга а далур дац, хьаьнга а далур дац. قضايا الناس ما تنتهي. Нехан хьашт, нехан гӀуллакхаш чекхдовла ма ца довла. ТӀаккха хаттарш а чекх ца довла. Цундела хӀора буьйсанна сан ницкъ баккхуш кху схьа а вохий, хӀара урок а йой, шу хаттаршна жоп дала ма хьожу со. Амма директ чу мел яздина долу хӀуманаш соьга бехкаш бохуш хилча, ас жоп ло бехча, и соьга далур доцург ду. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀа цхьана дегӀан тӀедиллина ма дац, цуьнга далуш стаг бен. Соьга цхьаммо яздина, хьехамаш бора ахь, дӀаделлачу хаттаршна жоп хӀунда ца ло ахь, олий язйо. Цхьаццадолу хаттар суна ца лаьа цунна жоп дала. Цхьаццадолу хаттар суна ца хаьа. Цхьаццадолу хаттар сан хан яц. Ца хууш ма ду дуккха хӀуманаш. ХӀара Ӏилма доккха ма ду. ХӀорда ма бу хӀара цхьа а гӀайре йоцуш. ТӀаккха вай иштта вовшах бехкаш баха ца, вовшах кхеташ хила деза вай, вовшах ларуш хила деза вай. Цхьаццаболчара провокационный хаттарш до, кхидӀа, хӀун дан воллу и хаттар делла? Сан Ӏакъидатах проверить де воллу хьо, я сан кхетам проверить де воллу хьо, я со цхьана, я суна и жоп а делла, скрин яьккхина цхьа зе дан воллу хьо, иштта берш а хуьлу. ХӀун тало хьан и дича? ХӀун самукъадолу хьан и дича? Оцунах ца кхета со. Хьо со олуьйш вац. Массарна хууш долу, 20 шарахь дуьйцуш долу хӀуманаш юха-юха хӀун дан хӀоьттина, и мега, важа мега, и мега, важа мега бохуш. Шуна хаа ма хаьа, и мега, хӀун мега, и ца мега. Ас кхин сов даьккхина Ӏилманаш дац, ас суна хууш дерг, массарна хууш дерг ду. Кхузахь суна хьехнарг, цхьа лам тӀера ма олу цунах, цхьа хьогара бутт тӀера хьаэцна хӀуманаш ма дац иза. Обычно долу хӀума ду, хьанал, хьарам, ламаз, марха. Цхьа политический долу хаттарш, цхьа провокационный хаттарш, суна уьш интересно дац. Я со оцу тӀехь специалист вац. ХӀара Къуръанах кхета гӀерташ, хӀара окху тӀехь хьавогӀуш ву со. Ӏакъидат. Ӏакъидат Къуръано бохург ю-кх сан Ӏакъидат. Пайхамар, асхьабаш, церан хилла болу кхетам бу-кх сан, кхин сов даьккхина цхьа а хӀума а дац. Кхетам Делах тешаш, цо бахкийна пайхамаршах тешаш, къематдийнах тешаш, маликашах тешаш, Делан къадарах тешаш, Делан жайнашах тешаш. АллахӀ цхьанна бен Ӏибадат ца де, цунна бен Ӏибадат дан а ца деза. Ширках, ширк олу гена хила а веза. АллахӀна цхьанна бен Ӏибадат дан а ца деза. Ла илахӀа иллаллахӀ и ду-кх. И ва ду-кх хьан коьрта Ӏалашо ю-кх. ТӀаьхьа ваьлла, хьенех-минех бусалба вуй, ваций бохуш, нахана тӀаьхьа ваьлла лела, иза шарӀо тӀедиллинарш дац уьш. والله تعالى أعلم. Дуьйцуш лаьтташехь бохуш бу бехкаш-м. Рузба ламаз динчул тӀаьхьа ламаз, ламаз дан хан тӀекхаччалц цхьа сахьт олуш хила дезаш, хьадисаш ду даьхкина. Цигахь иза хан малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз хан хилли цу юкъахь ю аьлла дукхахболу Ӏеламнаха. Имам, цхьаболу Ӏеламнаха имам хутба дечу хенахь, охьахиъначу юкъахь йолу хан ю аьлла, ши хутба дечу хенахь цо иза аьлла. Делахь эццу юкъахь шиннахь доккхахь доӀа бу болуш ду хьуна. Ирахь латта веза аьлла дац цунна. Ирахь воьдучу вогӀуш, дина долу доӀа дуй, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа маьркӀажа хан хилли. Иза доӀа жоп луш ду хьуна. Дукхахболу Ӏеламнаха малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа ду аьлла. Полностью ламаз дар, эцар дуьйцур дарий ахь? Айса и нийса ца деш санна хеташ, синтем ца хуьлу суна. Цхьаболчара ламаз оьцуш, ашхӀаду доьшуш ву-кх. Иза ламазах лаьцна, иншааллахӀ, хьовсур ду вай Дала мукъалахь. Цкъа хӀинца хьажа дӀадалийта деза. Хьажа тӀедогӀуш. Цул тӀаьхьа хьовсур ду вай, вайн пайда дерг, уггар нахана оьшуш дерг. Хаттарш царна ма гучу ма долий суна нахана хӀун оьшу. Церан хӀун сингаттам бу. ТӀаккха вай сингаттам, шу сингаттам, сан сингаттам бу, вай массеран цхьа сингаттам бу вай. Цундела хӀокху пайхамар вогӀучу хенахь, цуьнан къоман юкъийниг вогӀуш ма хиллий, وإلى عاد أخاهم هودا, Ӏад къоман церан ваша ХӀуд. وإلى ثمود أخاهم صالحا, Самуд къоман Солихь. وإلى مدين أخاهم شعيبا, Мадьянан церан ваша ШуӀайб. Иштта пайхамар Къурайш юкъера хилла. Цундела со шун юкъера хьавеана ма вуй цхьа, кхечанхьа хьавеана вац, я цхьана бутт я чу ваьссина вац. Шун юкъера хьавеана ма вуй, шу долчу дӀаван везаш ву. Вай массеран сингаттам, цхьа сингаттам бу вай. Цхьаъ ду вай. Шу самукъадолург сан самукъадолуш, шуна ца дезарг суна ца деза, шуна сингаттам дерг суна сингаттам бу. Иштта хила дезаш бу. Ӏилма Ӏамош болу наха пайхамарши вераснаш бу. Ӏилма Ӏамош болу нах. Пайхамарш буха дитинарг дирхӀами, динари ма дац, цара буха дитинарг Ӏилма ду. Цундела вай массеран болу сингаттам берг дуй, вайн оьшург хьовсур ду вай Дала мукъ лахь цунах уроке. Ма ламаза, ламаз эцар, ламаз дара, и муха ду, иза дуьйцур ду вай Дала мукъ лахь. ИншааллахӀ. Дика дерг, дика дерг, хьо хьалхе дӀавижча хьо гӀатталур ву. وجعلنا الليل لباسا, буьйсанна дӀахьулъеш ма йина ша боху, тӀе духар долуш санна ма йина ша. وجعلنا النهار معاشا, де рицкъ лан ма дина ша. ТӀаккха вукху аятехь: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Ша кхоьллина долчун дика хӀун ду ца хаьа тӀаккха АллахӀна Ӏазза ва Джалла? Ша шу кхоьллина хилча, шун дика хӀун ду шена ца хаьа? Ша ма вара латӀиф, массо а кӀезиг дерг, жима дерг дойуш, хабир, массо а хӀуманах Ӏилма дерг ма ву ша. АллахӀ бохург дан ма деза. Цундела хьо вижалур ву, хьайн дахар тади, хьайн ийман тадинчул тӀаьхьа хьо гӀатталахь хьуна. Мел кӀезиг бича хьо гӀатталахь хьуна. Дукха хьолахь. Ша болу вай сингаттам хӀун ду, вай къинош дуй, цара ца вахьа. Хьо Ӏуьйра ламаз хьан латталуш ваций, хьан ийман гӀелделла боху доне. Хьан иймане дуста лууш вуй, Ӏуьйра ламаз муха ду хьажал хьо. Ӏуьйра ламаз, пхи ламаз маьждигехь дой, беш стаг валахь, зуда елахь, ламаз хан тӀе ма кхаьччахь шех, дуьххьара хен чохь ламаз дой, ца до. Хьайх дусталахь. Цундела дуккха тобанаш дан дезахь, гӀатталур ву хьуна хьал. Илла-билла хьо гӀатталур вижа, хьо дӀавижа гӀатталур вац аьлла хетахь, собар дина, дика ламаз дина, дӀавижа хӀума дац Дала мукъ лахь. Хьарам дац Ӏуьйра ламаз дина дӀавижар. Хьо гӀатталур вац аьлла хетахь. Делахь хӀара будильникаш ду тахана. Цхьаъ шиъ будильник вац, гена деккхача. ХьалагӀаьттина дӀадайа ма деза иза. Бахьанаш лелача гӀатталур ву, иншааллахӀ. Хаттар меттан чу хьаязо деза. Нохчо аьлларг мила ву те кху чохь вара? Нохчо, брат. Чё подозрительно, вор. Нохчийн университет еш ву. Медина университет ю кху цхьа юкъара. Исламский университет Медина олу кхунах. Джамиат Ислами кхузахь. Ух, со 11 шо дуй со кхузахь волий, хӀан, 14 шо ду. Сафарехь маса дийнахь, кхаа дийнахь дукха ву аьлла, кхо де дукха, кхо де лардех со ваьлча. Мусафир ца хуьлу аьлла. Васвасе царна муха къахьега деза. И Ӏадди тарбия дарба тӀехь улицахь кхетта вай. Кхуза сийланчул тӀаьхьа меже всё. Кхуза йилла нагӀана олуш уллехь цхьаъ кхетта вай, иштта чекхъяккха бежанаш вила уьлуш. Хьан уллехь цхьаъ олуш ламаз эца, шозза кхуза дӀадер дона, иншаллах. Аллахье дуӀа деш, дӀадаккха хьайна васвас олуш. Аллахьа шен дуӀа дича жоп ло и. ادعوني أستجب لكم аьлла, цо деха шега ша жоп ло дона. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب, всё лаьцна. Хьоьга, я Мухьаммад, сан лайш хаттахь, со йистехь ву хьуна, أجيب دعوة الداع إذا دعان. ДоӀа деш волчун доӀан жоп луш ма ву ша шен кхайкхича. Нах нийсана йолу харцонах теша а деш, шен гергара нах шеца гергарло дӀахадийна хилча, соьгара гергарло хадийна аьлла, жоп дийр ду боху. Ахь хадийна ца хилча, доьхур дац дера. Питон зумаш лела мега, зумаш ю. Сонца хӀумаш боху. ХӀа, питони акхаройш яц, церан хӀумаш ма мегаш дац. Хуьлийла левый, цӀоки, там, тигри хуьлийла, борзи хуьлийла, питон хуьлийла, уьш ца магадо уьш, кураллин лелош хилла уьш массо заман чохь, сонталлин лелош хилла уьш, мегаш дац. Жоп ша вовш муса. ГӀийбат деш долу адам хӀун эр дара бах? ХӀун эр дарий? Ахь гӀийбат дечу хенахь, дуьххьара и хьарам хилар тӀехь даккхий къинош ду иза. Хьарам хилар тӀехь Ӏеламнехан шеко ян яц. ХӀун ду гӀийбат, хӀун ду? ذكرك أخاك بما يكره. Ахь хьайн бусалба ваша я бусалба йиша хьахавар, цунна ца дезачу агӀор. Ахь дегдийцахь, дегдийцар ма ду, я Расулаллах, أولو كان فيه ما أقول, ша дег, цуьнга дег ша аьллехь, ахь дег аьллехь, гӀийбат ду иза. Ахь доцург аьллехь, бухӀтан ду, кхин доккха ду иза. Ахь и гӀийбат дечу хенахь, хьуна метте ахь цунна зе до. Ахь цунна зе до метте хьуна. И нахана и стаг бехво гӀерташ. Нахана и гӀо вийца гӀерта, гӀо вийча, нахана дӀайовзийта веза, я дӀайовзийта еза бохуш. Хьуна метте ахь цунна зе деш ду. Ахь кӀеззиг заман чохь дийр ду ахь жима зе. Но ахь деш долу зе хьайна деш ма ду ахь. Къематдийнахь цунна хьалха жоп дала дезаш ма ду ахь. Ахь мел дина долу гӀийбатан хьоьгара цо диканаш хьадогӀур ма ду. Хьадаха хьо диканаш дацахь, шен вонаш хьалур ма ду хьуна. Сират тӀе дехьа ма дойла ахь. Хьо къинош чу воьдуш ма ву хьан, ахь цунна луьйчу хенахь. Хьекъал долу стагана хьоьга ла а догӀур дац. ХӀунда аьлча хьо гӀийбат деш, хьо фасикъ стаг ма вуй. Хьекъал доцучара бен хьоьга ла а дугӀур дац. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Цхьа фасикъ стаг шуна цхьа хабар дахьаш вагӀахь, сиха ма лолаш ши къобалдаьлла. Цо дахьаш долу хабар дуй, бакъ дуй, даций, хьовсалаш бах. Амма и бакъ дуй, даций билгалдале, АллахӀа фасикъ аьлла бах цунах. Хьенех ку аьлла, хьенех ку мел, нахана юкъа дӀасадийлуш, къамелаш дуьйцуш болу нах бац, нах буьйцуш болу нах бац. لا يدخل الجنة نمام, ялсамани чу кхетар вац наммам. Сплетник вуй иза. Элар бахарш дӀасакхоьхьуш волу стаг вац и. Иза гӀийбат деш болу нах. Хьекъал долу стагана хьоьга ла а дугӀур дац. Хьан тӀера дӀавала хьашт доцург тхо аьлла, хьан тӀера ван. Хьоьга ладугӀуш берш хьо санна Ӏеса бу, хьо санна фуссакъаш ладугӀур ду хьоьга. И стаг иза дуккха хьагӀ лаьцна деш ма хуьлу и гӀийбатча. Хьо цунна гӀийбатча деш ву, имма кхин шен Ӏибадат деш дӀавоьдуш ву. Ахьа цӀанвеш ву иза. Цунна шен къинош цӀанвеш ву, хӀунда аьлча хьуна хьалур долуш ма дай уьш кхано тӀехь. Хьоьгара диканаш дӀадогӀур ду, диканаш дацахь шен гӀонаш хьалур ду цо. Иза хьо охьатаӀийна, хьох трамплин йина, дӀагӀур ву къематдийнахь. Хьо ву хьайна зен деш верг. Ахьа къинош хьаьрчадо ахьа. Хьан иман охьадолу, оцу дуьненахь мел лелош долу беркат дӀадолу ахьа. Цхьана хӀуманах ахь лелош долунах иман беркат ца хуьлу хьуна, хьо уже къинош хьаьрчо, гӀийбат деш лелаш валахь. Хьо цунца хьагӀ лаьцна, цунна гӀийбат деш, хьо хьайн боьхалла юкъахь кечлаьцча, уже дӀавоьдуш ма ву гена хьалаваьлла. Цундела ахь зен хьайна деш ду, цунна деш дац. Хьайна деш ду ахь. АллахӀ лардойла оцу гӀийбатах. Расул цӀе лело мега цӀе Расул. Расул масийтта маьӀна долу. Расул цхьа юха хӀума дӀаэцна вуьйдага а цунах ма олий. ТӀаккха Расул кхин хьанна олу. Оцу паччахьаш шен стаг вогӀучу хиларх, олу царах. Посланец олий цара. Иза цунах олу, цундела Расул бохург пайхамар аьлла маьӀна долу, наби маьӀна долу цунна, важа а долу цундела шинна маьӀна долуш хилча, мега ду Ӏеламнаха. ХӀинца цхьа хаттар жоп, нийса кхаа хаттар жоп дала деза дукъ вай. Даьккхина долу ахчанах беркат ца хилар хӀун ду боху? Даьккхина долу ахчанах беркат ца хилар. Беркат хьанал ца, ахчах ца хила там бу иза. Шеко йолуш. ТӀаккха ахь хьарам метте ца хьажош хила там бу, цхьа кхидолу ахь къинош хьаьрчар бахьана долуш. Амма хьанал даьккхина далахь, хьанал новкъахь лелош далахь, исраф ца деш, цунах беркат ца хила йиш яц цунна. Сан ненан тӀе дӀакхелхина йолу хьаж дайта йиш юй сан мах белла, хьаж дина воцуш. Ахь хьаж дина вацахь, хьайн дан йиш яц, амма мах белла кхечуьнга дайта йиш ю ахь. Ахь дойтуш верг вац, и шена тӀе хьаж дина хилчахьана. Так, чу да, это. Доктор, дерз дой даха. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.